משנכנס אדר מרבין בשמחה, א חזל וואס יעדע איינער קען, איז די הייליגע רשי מסכת תענית, כט עמוד ב', איז מבאר וואס עפעס איז משנכנס אדר מרבין בשמחה, ווייל ס'קומען ימי ניסים היו לישראל, ס'איז די טעג פון פורים און פסח. איז די הייליגע חתם סופר אין די דרשות פון ז' אדר דרוש כא, שנת תקצ א, זאגט די הייליגע חתם סופר הערליך שיין, וואס עפעס איז מען מרבין בשמחה אין ימי אדר? זאגט די הייליגע חתם סופר ווייל בעצם טאקע סיי פורים איז געווען ניסים און סיי פסח איז געווען ניסים, וואס איז די חילוק צווישן פורים און פסח? זאגט דער הייליגער חתם סופר אז בעצם פורים איז געווען אסאך מער ווי פסח, הגם פסח איז געווען די צען מכות און יד חזקה און די קריעת ים סוף מיט אלע ניסים וואס מען זאגט פסח ביינאכט, אבער נאך אלץ פורים איז געווען אסאך אנדערש ווי פסח, ביי פסח איז דער אייבערשטער ארויס פון די גדרים, ארויס פון די טבע, דער אייבערשטער משנה געווען די טבע, געברענגט די אלע ניסים, די אלע מכות, ס'איז ארויס פון די געהעריגע וועג פון טבע העולם. אבער פורים איז געווען אין די טבע, אזוי ברענגט אויך די הייליגע קדושת לוי, אלעס האט אויסגעקוקט געהערליך, געהעריג, א הערליכע שיינע מעשה, ווי מ'זאגט נאך פון די חפץ חיים, plain נייעס אויפן וועלט, און אונטער די נייעס איז געשטאנען די אייבערשטער און אלעס אנגעדרייט אז עס זאל זיין ניסים פאר די אידן. אזא זאך איז מצד מה העכער ווי פסח, במילא איז מען מרבה בשמחה אין חודש אדר מער ווייל די ניסים פון פורים איז מער ווי די ניסים פון פסח. און דאס איז די יסוד היסודות וואס די הייליגע סופר ברענגט פון די רמבן אז ווער ס'גלייבט נישט אין דעם מי שאינו מאמין אין לו חלק בתורת ה' אז מ'דארף גלייבן בהשגחה פרטית אז וואס די אייבערשטער טוט און אין וועלכע מצב א מענטש איז אלעס איז פון די אייבערשטער און אלעס שטייט די אייבערשטער אונטער דעם. איז אביסל בעסער צו מבאר זיין וואס איז טאקע פשט ווייל מען ווייסט אז אין די טבע ווי אלעס קוקט אויס געהעריג שטייט די אייבערשטער ברענגט עס צו צו שמחה. קען מען עס אפשר מבאר זיין מיט א הערליכע שיינע משל וואס מען זאגט נאך פון די ווילנא גאון אדער פון אנדערע בעלי מוסר פון א בן המלך וואס די בן המלך איז פארטריבן געווארן פון די פאלאץ פונעם קעניג ווייל ער האט זיך פארזינדיגט פארן קעניג און די קעניג האט אים פארווארפן אין עפעס א אינזל אין א טיפן ים און ער האט אים אראפגעלייגט דארטן מיט א שיף ער האט אים דארט געלאזט אליינס און דער בן המלך זיצט דארטן פארצרה'ט פארטראכט, פארדאגה'ט, ווער וועט קער נעמען פון מיר, וואס וועט זיין דא מיט מיר, איך וועל דא אויסגיין פאר הונגער, ווער איז דא דא? אזוי זיצט ער אפאר שעה און אינמיטן הערט ער א פילט ער א קלאפ אין רוקן, ער דרייט זיך אויס שטייט לעבן אים א עלטערע מענטש, ער פרעגט אים מיין קינד וואס וויינסטו? זאגט ער אים איך בין א בן המלך, איך בין פארווארפן געווארן דא אונטערן אינזל, איך האב נישט ווער זאל קער נעמען פון מיר. זאגט דער זאגט דער אלטער איד, קום מיט מיר, איך האב א הויז, איך האב שוין חתונה געמאכט אלע מיינע קינדער, איך האב א ליידיגע הויז, קום אריין צו מיר, און ער האט אים אריינגענומען, ער האט אים געגעבן צו עסן, ער האט אים אנגעווארעמט, ער האט אים געלאזט שלאפן פאר א לאנגע צייט. אזוי האט ער זיך געדרייט אויפן אינזל, ביז ער איז געווארן צוגעוואוינט. און ער האט געטראפן דארט חברים, און ער האט זיך ארומגעדרייט מיט די חברים, און געהוליעט ביינאכט, און געמאכט קולות, זיך געשיכורט, און אזוי ווי ער פירט זיך אזוי אויף, און אינמיטן קומט איינער צו צו אים אינמיטן זאגט אים, דו פירסט דיך אזוי אויף? דו ביסט דאך א בן המלך, וויאזוי פירסט דיך אויף? און אזוי איז געווען א שיינע פאר יאר וואס דער בן המלך איז דארט געווען, און כסדר ווען עס איז עפעס געווען א זאך וואס ער איז ארויס פון די שינעס, איז געווען אט עפעס א מענטש וואס האט אים געהאלפן, וואס האט אים מעורר געווען. איין שיינעם טאג, דער בן המלך איז מיט זיינע חברים, און ער נעמט זיך טאנצן, און קלאטשן און פרייליך, ער טאנצט, ער טאנצט, ער טאנצט. זיין חברים פרעגן, וואס גייט פאר מיט דיר, ביסט אפשר משוגע געווארן, וואס איז געשען? זאגט ער, איך האב אריינגעטראכט, איין מינוט, איך בין א בן המלך, איך בין טאקע פארטריבן געווארן, אבער קוק אן וואו איך גיי און וואו איך שטיי און וועלכע צרה איך האב, האב איך איינער זאל מיך העלפן, איך האב איינער וואס האלט מיך אין די גלייזן, איינער וואס זאגט מיך וואו צו גיין, וואס צו טון, איך זאל נישט ארויס, זאל זיך נישט אנשיכור'ען. וויאזוי קען זיין? וואס איז פשט פון דעם? מוז זיין אז מיין טאטע האט מיך טאקע דא פארווארפן, אבער ער האט אהערגעשיקט דא שליחים זאלן אכטונג געבן אויף מיר. זיי געבן אכטונג אויף מיר די שליחות פון מיין טאטע, מיין טאטע איז מיט מיך! די מחשבה וואס איך האב אריינגעטראכט מאכט מיך פרייליך און איך נעם זיך טאנצן. מיט דעם פארשטייט מען די חתם סופר. הערליך שיין. יא, חודש אדר איז מען מרבה בשמחה. פארוואס? ווייל מען זעט אז ווען ס'זאכן קוקן אויס געהעריג, זאכן וואס גייען פאר, אלעס שטייט די אייבערשטער אונטער דעם. ס'פעלט נאר אויס איין זאך, מחשבה. טראכט אריין, אלעס וואס עס גייט פאר מיט דיך, אלעס אין וועלכע מצב דו ביסט, ס'איז דא א באשעפער אונטער דעם. מחשבה זאגט דער הייליגער קארלינער בית אהרן, איז אותיות שמחה, אז מען טראכט אריין מיט די מחשבה אז אלעס איז דער אייבערשטער, ווערט מען פרייליך. ואני תמיד עמך, אחזת ביד ימיני, דער אייבערשטער איז אייביג מיט מיך, און דאס ברענגט צו צו שמחה. שמחה איז פארקערט פון יגון. ווי אזוי זאגט מען פסח ביינאכט? אלע פארקערטער, הוציאני מעבדות לחירות, מיגון לשמחה. ווען א מענטש איז פארלוירן, ער ווייסט נישט וואס צו טון, וואס גייט זיין, ווער גייט מיך העלפן, ווער ווייסט מיין צרה, וואס קען איך טון דא צו העלפן מיין צרה, איך האב נישט קיינעם, איז יגון. די רגע א מענטש ווייסט פונקט פארקערט, דער אייבערשטער איז מיט מיך, ביסט נישט פארלוירן, ער ווייסט וואס גייט פאר, ער טוט די בעסטע פאר זיין טובה, פאר דיין טובה, ער האלט דיך אן, ער איז מיט דיך, איז שמחה, הוציאני מיגון לשמחה, דאס איז די פארקערטע, אויב ס'דא שמחה פשט איז דו ביסט נישט פארלוירן, איז נישט דא קיין יגון. טייערע צוהערערס, כ'האב געזען די שבת א מעשה, כ'האב מיך זייער געוואונדערט צו די מעשה איז אמת צו נישט, כ'האב מברר געווען די מעשה, כ'האב מיך נאכגעפרעגט און די מעשה איז אמת, א שטוינדע מעשה, איך האב עס נאך קיינמאל נישט געהערט, די זעלבע מושג, די זעלבע זאך וואס מ'האט יעצט גערעדט. א איד אין ארץ ישראל פון בני ברק, א בן תורה, זיין קינד איז נעבעך קראנק געווארן מיט א געוויסע מחלה וואס נאר אין אמעריקע קען מען עס היילן, און אין אמעריקע איז נאר דא איין דאקטער וואס קען עס היילן. און מען האט אים אלעס מסדר געווען, מען האט אים אהער געברענגט דא קיין אמעריקע, און מען האט אפגעמאכט א פרייז וויפיל ס'וועט קאסטן די operation, און די גאנצע procedure, און ווי לאנג ס'וועט נעמען, מען האט אלעס מסדר געווען א צד היותר טוב. די טאג וואס די קינד איז אריין אין שפיטאל, דער דאקטער, טוב שברופאים לגיהנום, זאגט ניין איך מאך נישט די operation, איך בין נישט צופרידן פון די פרייז, איך דארף נאך 100,000 דאלער. נאך 100,000 דאלער! דער טאטע, א פארלוירענער, דא אין אמעריקע, ער קומט נישט פון דא, ער קען נישט די שפראך, וואס טו איך דא? ווער גייט מיך העלפן? ווי האב איך די געלט? איך האב נישט די געלט פארדעם, ווער האב איך 100,000 דאלער? ער דרייט זיך ארום אין שפיטאל, און עפעס א איד זעט אים מורא'דיג פארדאגה'ט, פרעגט אים וואס גייט פאר? זאגט ער אים איך בין דא מיט מיין קינד, מען האט ארלעדיגט עפעס א גאנצע procedure מיט א דאקטער איינס אין די וועלט נאר ער קען העלפן, מען האט אפגעמאכט א פרייז, און יעצט זאגט ער אה, ער דארף נאך 100,000 דאלער, איך קען מיך נישט קיין עצה געבן. דער איד האט זיך אנגעצינדן זיין הארץ, זיין ווארעם הארץ, ער לויפט אריין צו די דאקטער'ס אפיס, ער try ט צו ארבעטן מען זאל אים נאכלאזן די פרייז, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן. און דער דאקטער לייגט נאך צו מיט זיין פארטריקענטע מויל און זאגט אים הער מיך צו, היינט ביינאכט האב איך א א flight, איך פאר אוועק פאר א חודש צייט אויף vacation, דיין קינד'ס לעבן איז אין א צרה, איך ווייס נישט ער וועט דורכלעבן די חודש, כ'האב איז א שאד די געלט איז גוט אבער נישט, איך גיי. וואס טוט מען דא? דער איד, דער צוהעלפער גייט צו צו אים און זאגט אים הער מיך צו, איך האב אלעס גע try ט, ס'גייט נישט, איך וויל דיר זאגן איין זאך, ביסט דא אין מאנהעטן, דא אראפ די גאס וואוינט עפעס א איד, ער איז נישט קיין הערליכער גראדע, ער האלט נישט גארנישט, אבער איך הער זאגן ער געבט צדקה, דו קענסט גארנישט פארלירן, walk אראפ דא א צוואנציג מינוט, ער געבט אים די אדרעס, קלאפ אין טיר, אפשר אולי, אולי ירחם, ווער ווייסט. דער איד ווייסט פון גארנישט, ער טראכט נאר דער באשעפער וועט אים העלפן, ער walk ט אראפ, ער קלינגט די bell, עס קומט ארויס א security guard, yes, ער קען קוים ענגליש, ער קען נישט גארנישט, ער רופט זיך אן די ווערטער, I am יונגערמאן from Israel, Israel, ארץ ישראל, ער דארף money, ער דארף געלט, operation, ער try ט צו זאגן, די security guard קען זיך מיט אים נישט אויסקומען, ער זאגט אים איין מינוט, ער גייט אריין אינעווענדיג, גייט נישט דורך אפאר מינוט און ס'קומט צו גיין די עושר אליינס, ער נעמט ארויס פון זיין טאש א envelope, ער זאגט אים, דא האסטו, I know who you are, דא האסטו. דער מענטש וויל אים אנפאנגען צו זאגן פארוואס ער גייט נאך געלט, ער האט געטראכט אפשר געט ער אים דארט אפאר דאלער דארט אים, זאגט אים, איי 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 know who you are, דא האסטו. שוין. ער געפילט עפעס א דיקליכע envelope, ער כאפט אן דעם envelope, ער לויפט אריין, ער לויפט צוריק צום שפיטאל, און ער הייבט אן צו ציילן די געלט, און ער ציילט און ער ציילט הונדערטערס הונדערטערס גלאטע גרינע הונדערטערס, און ס'איז נישט געווען קיין אנדערע פרייז ווי פון 100,000 דאלער cash. וואס טוט מען דא? מ'גייט צום דאקטער, מ'לויפט צום דאקטער, די טיר איז פארשפארט, מ'קלאפט אין טיר. עפנט אויף דארטן די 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 secretary, זאגט זי, דער דאקטער איז שוין אהיימגעגאנגען, ער האט נישט געטראכט יעצט ברענגען די געלט. זאגט ער, איך האב דא 100,000 דאלער cash, וואס דו האסט? זי ציילט אן די געלט, ס'איז דא, זי רופט אן די דאקטער, די דאקטער קומט צו לויפן א האלבע שעה שפעטער, מען מאכט די operation, מען האט געראטעוועט די קינד, די קינד איז ארויס ממוות לחיים, און ס'איז געווען ששון ושמחה, ששון ושמחה. נאך א חודש צייט, די קינד האט recovered, מען פארט צוריק ארץ ישראל, די טאטע מאכט א הערליכע שיינע קידוש שבת פאר די גאנצע כולל, פאר די גאנצע בית מדרש, ער שטעלט זיך אויף און ער זאגט טייערע טייערע מתפללים, כולל אינגעלייט, עטס מיינטס איך מאך נאר א קידוש ווייל מיין קינד איז אויסגעלייזט געווארן, ער לעבט ברוך השם און ער איז אויסגעהיילט? ניין, איך מאך אויך א שמחה, א קידוש פאר די שמחה וואס איך האב געהאט אז די אייבערשטער האט מיר אריינגעלייגט אין הענט ביז א 20 מינוט 100,000 דאלער cash, און ער פארציילט די גאנצע מעשה. יעדער זאגט פששש, הערליכע מעשה. געב א קוק די אייבערשטער איז מיט דיך, ווי דו גייסט. איינער זיצט דארטן ווייס ווי די וואנט, פארשטיינערט און שטיל. יעדער גייט שוין אוועק, און דער אינגערמאן גייט צו צו די בעל שמחה און ער זאגט אים איך וויל דיך עפעס זאגן, דו קענסט איין האלב מעשה פון די 100,000 דאלער, איך קען די אנדערע האלב מעשה. די מיין טאטע האט א כולל אין זכרון יעקב פון צענדליגע אינגעלייט וואס ער האלט אויס, וואס איז שוין איבער א האלבע יאר איז ער באארבעט עפעס א עושר אין מאנהעטן זאל אים געבן 100,000 דאלער פאר זיין כולל. מען האט אפגעמאכט א צייט אז יא ער קען קומען אויף pick ן די 100,000 דאלער, און הער צו, ער איז איינגעשטאנען אין א האטעל, מען האט זיך געדארפט טרעפן פיר אזייגער נאכמיטאג ביי דעם עושר אינדערהיים, א פערטל נאך דריי, דער ראש הכולל גייט אריין אין די elevator, G, ground, אראפגיין אונטן צום צום טעקסי צו גיין צו אויף pick ן די געלט, ער איז אין די elevator און בומס, די elevator ווערט stuck, ס'גייט נישט, מ'האקט די טיר, מ'זעצט, קיינער קען עס נישט עפענען, מ'דארף רופן fire department, א שעה א האלב האט געדויערט צו עפענען דעם elevator, שוין, מהנה כבשי רחמנא למה לן, ער לויפט צום עושר, ער קומט אן נאך א שעה און א האלב שפעטער, ער פארציילט פאר די עושר די מעשה, אז ער איז די אינגערמאן פון ארץ ישראל וואס איז געקומען אויף pick ן די געלט פאר די כולל פון זכרון יעקב, און די עושר איז פארשטיינערט, פרעגט ער וואס גייט פאר? זאגט די עושר איך האב שוין געגעבן די געלט, ער איז ביסט שוין איינער שוין דא געווען נעמען די געלט, ווער? ווער ווייסט פון די מעשה? ווער האט מיך אויסגענארט? ממש א יעקב און עשו מעשה, וואס גייט פאר דא? ער ווייסט נישט, איינער גענומען פון אים 100,000 דאלער, איך קען נישט נאכאמאל געבן. און מיין טאטע האט נישט קיין אהנונג ווער האט דא אנגעדרייט, ווער איז די גנב? און געב א קוק, אכן נודע הדבר, דא האסטו די גאנצע מעשה, דו ביסט געגאנגען נעמען די געלט, ס'איז די געלט מיין טאטע האט באארבעט 100,000 דאלער, וואס טוט מען דא? מוצאי שבת קודש זענען זיי געגאנגען צו דין תורה צו הרב הגאון רבי יצחק זילבערשטיין, איך האב אנגעפרעגט פון די בית דין פון רבי יצחק זילבערשטיין די מעשה, מען האט מיר געזאגט די מעשה איז אמת. רבי יצחק זילבערשטיין דארף מברר זיין דא פאר וועם גייט די געלט, און ער האט מברר געווען מן התורה מאמירים וכתובים ווי באקאנט האט זיך א ברייטקייט אין הלכה אז די געלט גייט פאר די אינגערמאן וואס האט שוין גענומען, פאר די טאטע פון די קראנקע קינד. אבער האט ער צוגעלייגט די ווערטער רבי יצחק זילבערשטיין, אלס חילול השם זאל מען רופן דעם עושר און זאל מען פארציילן די מעשה אז ס'האט זיך געפירט פון הימל אז ער זאל זיין א שליח צו קענען העלפן א קינד ארויסקומען ממוות לחיים און ברוך השם די קינד איז אויסגעהיילט. און אזוי האט מען געטון, מען האט גערופן די עושר, די עושר האט זיך באדאנקט, ער האט נאכאמאל זיך געהאט א זכי' צו העלפן א קינד, אבער דער ראש הקהל האט נישט פארלוירן, א צוויי וואכן שפעטער איז אנגעקומען א טשעק אין די mail פון 120,000 דאלער, מיט א 20,000 דאלער מער. ער האט נישט פארלוירן וועגן די מעשה. אבער טייערע טירערס, געטס א קוק, ואני תמיד עמך, אחזת ביד ימיני, שמחה קומט מיר צו ווען מען טראכט אריין במחשבה אויף וואו איך בין און וואס איך טו, איז דער אייבערשטער מיט מיר, און ער watch ט מיך און ער איז דא מיט מיך און ער האלט אלעס מיט. דאס איז די יסוד היסודות פון שמחה, און מיט דעם פארשטייט מען טאקע זייער גוט די הייליגע חתם סופר, משנכנס אדר מרבין בשמחה, הגם ס'איז טאקע ימי שמחה ווייל ס'איז פורים און פסח, אבער אדר איז מען מרבה בשמחה ווייל אין אדר זעט מען אסאך מער ווי פסח, אז דער אייבערשטער איז מיט דיך וויאזוי ס'קוקט נאר אויס, און ער באגלייט דיך, און ער זעט וואס ס'גייט פאר, און דאס איז א זאך וואס ברענגט צו צו שמחה, אז אין די טבע איז דא דער באשעפער און ער היט מיך, און ער ווייסט וואס גייט פאר, און דער אייבערשטער זאל טאקע העלפן אז מען טאקע מיט במחשבה זאל יעדער איינער קענען צוקומען צו די. ימי השמחה און זיין פרייליך, שמחה מתוך שמחה די אייבערשטער העלפן.